On peut Très bien. laisser la parole à Sofiane pour lire deux lettres de Joyce à Nora. Allora, lasciamo la parola a Sofia. À Nora Bernacle Joyce, 22 août 1909, 44 Ventneuil Street, Dublin. Cher amour, comme j'en ai marre, marre de Dublin. C'est une ville d'échecs, de rancœur et de malheur. Il me tarde d'en être sorti. Je pense toujours à toi. Lorsque je vais me coucher le soir, c'est pour moi une sorte de torture. Je n'écrirai pas sur cette page ce qui remplit mon esprit, la folie même du désir. Je te vois dans une centaine de poses grotesques, impudiques, virginales, langoureuses. Donne-toi à moi, ma chérie, tout entière lorsque nous nous retrouverons. Tout ce qui est sacré, caché aux autres, tu dois me le donner, sans compter. Je désire être le maître de ton corps et de ton âme. Il est une lettre que je n'ose pas être le premier à écrire et que cependant j'espère chaque jour que tu m'écriras. Une lettre seulement destinée à moi. Peut-être me l'écriras-tu et peut-être calmeras-tu l'angoisse de mon désir. Qu'est-ce qui peut maintenant s'interposer entre nous? Nous avons souffert et subi l'épreuve. Tous les voiles de honte ou de timidité semblent être tombés. Ne verrons-nous pas dans les yeux l'un de l'autre les heures et les heures de bonheur qui nous attendent? Pare ton corps pour moi, ma chérie. Sois belle et heureuse et aimante et provocante. Pleine de souvenirs, pleine de désirs lorsque nous nous retrouverons. Te souviens-tu des 3 adjectifs que j'ai utilisés dans Les Morts pour parler de ton corps? Ce sont musical et étrange et parfumé. Ma jalousie couve encore dans mon cœur. Ton amour pour moi doit être ardent et violent pour me faire oublier totalement. Ne me laisse jamais perdre l'amour que j'ai pour toi maintenant, Nora. Si nous pouvions continuer ensemble à travers la vie de cette manière, combien nous serions heureux. Laisse-moi t'aimer, Nora. Ne tue pas mon amour. Je t'apporte un petit présent. C'est entièrement une idée de moi et j'ai eu beaucoup de mal à le faire comme je le voulais. Mais il te rappellera toujours cette époque. Écris-moi, ma chérie, et pense à moi. Qu'est-ce qu'une semaine ou 10 jours comparé à toute la période de bonheur qui nous attend? Jim. À Nora Bernacle Joyce, 9 décembre 1909, 44 Ventneuil Street, Dublin. Mon gentil polisson, petit oiseau à foutre. Voici un autre billet pour t'acheter de jolies culottes ou bas de jartel. Achète des culottes de putain, mon amour, et n'oublie pas d'en asperger les jambes de quelque agréable parfum, et aussi de les décolorer, juste un peu, au derrière. Tu sembles inquiète de savoir comment j'ai reçu ta lettre dont tu dis qu'elle est pire que la mienne. Comment est-elle pire que la mienne, mon amour? Oui, elle est pire, dans une ou deux parties. Je veux dire la partie où tu expliques ce que tu feras avec ta langue. Je ne veux pas dire me sucer. Et avec ce charmant mot que tu écris si gros que tu soulignes, petite fripouille. Cela donne le frisson d'entendre ce mot, et un ou deux autres que tu n'as pas écrits, sur les lèvres d'une jeune fille. Mais j'aimerais que tu parles de toi-même, et non de moi. Écris-moi une longue lettre pleine de cela et d'autres choses sur toi, ma chérie. Tu sais maintenant comment me faire bander. Dis-moi les choses les plus insignifiantes sur toi-même, pourvu qu'elles soient obscènes et secrètes et ordurières. N'écris rien d'autre. Que chaque phrase soit pleine de mots et de sons grossiers et impudiques. Ils sont tous charmants à entendre et même à voir sur le papier. Même les plus grossiers sont les plus beaux. Les 2 parties de ton corps qui me font des choses sales sont pour moi les plus charmantes.
Je préfère ton cul, ma chérie, à tes nichons, parce qu'il fait une chose si sale. J'aime ton con, non pas tant parce que c'est la partie que je baise, mais parce qu'il fait une autre chose sale. Je pourrais rester, allongé, à me branler toute la journée en regardant le mot divin que tu as écrit et la chose que tu as dit et que tu ferais avec ta langue. J'aimerais pouvoir entendre tes lèvres cracher ces mots grossiers, divins et excitants, voir ta bouche faisant des sons et des bruits grossiers, sentir ton corps se tortiller sous moi, entendre et sentir l'épée de jeunes filles gras et sales qui pétardent, poc, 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 de ton joli cul nu de jeune fille et foutre, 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 sans cesse le petit con brûlant de mon polisson oiseau à foutre. Je suis content maintenant parce que ma petite putain me dit qu'elle veut que je la tringle par le cul et veut que je fourre sa bouche et veut me déboutonner et sortir ma queue et la sucer comme une tétine. Elle veut faire encore plus et encore plus sale que ça, ma petite sauteuse nue, ma vilaine petite branleuse qui se tortille, ma douce et sale petite péteuse. Bonne nuit, ma petite chatoune. Je vais m'allonger et me branler jusqu'à ce que je jouisse. Écris encore, et des choses plus sales, ma chérie. Chatouille ton petit bouton en écrivant pour que cela te fasse dire des choses toujours plus laides. Écris les mots sales, en gros, et souligne-les, et embrasse-les, et tiens-les pendant un moment contre ton doux con brûlant, chéri. Et aussi, relève ta robe un moment, et tiens-les sous ton cher petit cul péteur. Fais encore plus si tu veux, et puis envoie-moi la lettre. Mon petit oiseau à foutre chéri au cul brun. Jim.